bore yma yn gwylio ni yn yr ysgol, a mae plant eraill yn mynd i fod yn gwylio o adre, achos dwi'n recordio'r fideo a mynd i rannu fe gyda nhw nes ymlaen. Nawr, gewn ni weld pwy sy'n yr ysgol heddi, felly athrawon, tynnwch eich hunain o mute, a un ar y tro pan dwi'n mynd o gwmpas i bawb gael gwneud bloedd enfawr i'r dosbarthiadau eraill ac i bawb sydd adre. Felly, helo i ddechrau dosbarth Mr Shepherd. O, fi'n gweld chi chwifio, fi'n clywed chi. Newch chi to? Na ni? Helo, bore yma i ddosbarth Mrs Jones, ysgol Penrhyn-coch. Bore da! Bore da i ddosbarth Mrs Lynwen Evans. Bore da i ddosbarth Mrs Bethan Evans. O, am stwr, ych chi'n gallu gwneud yn well dosbarth Miss Jones Pen Llwyd, bore da! Bore da, chi'n swil i gyd? Dafydd a Dyfrig, so rioed i clywed chi mor dawel. All bawb sydd yn yr ysgol gweud helo mawr i bawb sydd adre. Chi'n barod? 1, 2, 3. Helo mawr adre! Nawr te, dwi'n gobeithio wnaeth bob un ohonoch chi a ddaeth i'r ysgol wythnos diwetha mwynhau'r profiad mas draw. A dwi'n gobeithio bod pawb sydd dal adre wedi mwynhau cael sgwrsio ar Teams gyda'i ffrindiau a'i athrawon. Byddwch chi'n cael gwneud union rhyw fath eto wythnos yma, ond y criw sy'n yr ysgol, i chi yma am ddiwrnod cyfan heddiw, felly byddwch chi'n cael tocyn a chynio yn yr ysgol. Okay. Nawr, pythefnos bach sy'n ar ôl ar ddiwedd y tymor, ac ein ni gyd, ddim i gyd yn gallu bod gyda'n gilydd yn yr ysgol. Ond, ein ni ddim yn mynd i adael i hwnna sbwylo ein hwyl ni. Felly, wythnos nesaf, mae Mr Shepherd a Miss Cory'n brysur yn paratoi gweithgareddau mabol gampau i chi cael gwneud adre iawn. Felly, mae hwnna i edrych ymlaen i. Ac i flwyddyn 6, mae fe'n biti, i ni ddim wedi gallu cael leavers ac yn y blaen lenni, ond mae Mrs Lynwen Evans wedi bod yn paratoi gwasanaeth ffarwelio arbennig i chi dros Teams. Felly rhywbeth arall i ni gael edrych ymlaen i. Bach yn wahanol i'r arfer, ond yn gyffroes ta beth. Iawn te. Yn ein gwasanaeth ni wythnos yma, dwi am rannu stori gyda chi trwy fideo. Felly dwi am rannu'r sgrin fan hyn. Felly gwrandewch yn ofalus. Gobeithio byddwn ni'n cael sŵn arni nawr. Ydy pawb yn gweld hynny? Bant â ni. Pobol drws nesa. Manon Steffan Ros a Jack Jones. Mae pobl newydd wedi symud i mewn drws nesa. Dydyn nhw ddim fel ni. Maen nhw'n dod o'r ole pell i ffwrdd. Mae ganddyn nhw iaith eu hunain, ond maen nhw'n gallu siarad Cymraeg hefyd. Maen nhw'n bwyta bwyd gwahanol i ni. Dwi ddim yn siŵr o gwbl am y bobl drws nesa. Helo! Doeddwn ni ddim yn meddwl y bydden ni eisiau chwarae efo'r bachgen newydd. Ond fe ofynnodd e. Wyt ti'n hoff o bêl-droed? Tim yw enw'r bachgen newydd. Mae e'n wahanol i fi, ond mae'n neud i fi chwerthin. Mae tŷ Tim yn rhyfedd. Ond mae'n hyfryd, ond yn rhyfedd. Mae Tim yn meddwl bod yn tŷ ni'n rhyfedd. Ond mae e'n hoff iawn o ddod draw i chwarae. Mae e'n dod yn aml, achos cyn pen dim, mae Tim a fi yn ffrindiau gorau. Pan mae Tim yn dechrau yn yr ysgol, mae rhai o'r plant eraill yn gas iddo. Ond rydw i'n edrych ar ei ôl e. A chyn pen dim, mae pawb wrth i boddau efo Tim. Mae Tim yn dysgu ambell air o iaith i ni. Dydy'r bobl drws nesa ddim fel ni, ond sdim ots am hynny. Rydyn ni'n dal i fod yn gymdogion,
a rydyn ni'n dal i fod yn ffrindiau. Iawn, yw pawb yn yngweld i nawr? Ydych? Wel, y reswm nes i rannu'r stori hynna gyda chi bore yma, oherwydd digwyddodd rhywbeth yn y newyddion yn ddiweddar. Sgwn i yna rhai ohonoch chi glywed amdano. Dwylo i fyny yn eithaf athrawon tynnu chi oddi ar miwt os ych chi wedi clywed sôn am George Floyd yn y newyddion. Ydych chi wedi clywed am George Floyd yn y newyddion? Os ydy rhywun yn teimlo'n ddigon dewr i siarad dros Teams a gweud beth o'n nhw'n gwybod am George Floyd, beth chi'n gwybod am ei hanes e? Beth am i ni ddewis, pwy sydd efo llaw lan fyna? Dylan, ti'n ddewr, ti am gweiddi mas fel bod fi'n clywed ti holl ffordd yn y swyddfa? Oedd fe wedi mynd i jail, a wedyn oedd na plis wedi stranglo fe, roed arno gawr, a wedyn roedd ni arno gwbl. Ti'n gywir, hollol gywir, Dylan. Nath Lismon ladd George Floyd, nath o trwy pwyso ei benglin ar ei wddw fe. Ych chi'n gwybod pam nath y plismon lladd George Floyd? Os rhywun yn gwybod pam? Gen i ofyn rhywun gwahanol. Aniau, ti'n gwybod? Ti ddim yn siŵr? Pwy sydd efo llaw fyny yn y cefn fyna, Miss Jones? Efe Rhys yw e? So Ie, Rhys. Gweidda mas te, Rhys. Achos oedd man y bad. Oedd y bad man. Efallai, ond yn fwy na hynny, oedd lliw croen di gyda George Floyd, a nath yr heddlu ladd George Floyd am ei bod nhw'n hiliol, am ei fod yn wahanol oedd George Floyd efo croen di. A yn y stori na, mae'n dweud wrthyn ni, y stori ni newydd glywed, dydy'r bobl drws nesaf ddim fel ni, ond os dim ots am hynny, yn ni dal yn gybdogion, yn ni dal yn ffrindiau. A dwi'n gobeithio ein bod ni gyd yn yr ysgol, yn ysgol Penrhyn ac ysgol Penrhyn-coch, yn cofio, os dim ots os yw pobl yn wahanol, maen nhw dal yn werth, mae bywydau nhw dal werth rhywbeth, a maen nhw dal yn gyfartal â ni. Gallwn ni gyd feddwl yn dawel am eiliad. Peidiwch â bod ofyn y bobl sy'n wahanol i ni. Ymfalchiwch bod ein byd ni llawn amrywiaeth. Dathlwch y gwahaniaethau sy'n ryngon ni. Dyna sy'n ein gwneud ni'n ddiddorol. Diflas byddai bywyd petai ni gyd yr un fath. Nawr te, dros yr wythnosau diwetha, mae wedi dod yn arfer i ni rannu eich gwaith chi mewn fideo i chi gael gweld y gwaith arbennig mae plant wedi bod yn gwneud o adre. Felly, i orffen ein gwasanaeth ni, dwi am rannu fideo o'ch gwaith chi. Edrychwch mas i weld os welwch chi peth, i chi gael gweld y gwaith arbennig sydd wedi bod yn cael ei wneud. Ta-ta! Dyma peth o'r gwaith rydych chi wedi bod yn gwneud wythnos yma. Da iawn chi, blant. Daliwch ati.